Mačak koji je mislio da je pas. Jednom davno, u ugodnom malom susjedstvu, živio je znatiženi mačak po imenu Whiskers. Ali Whiskers nije bio obična mačka. Dok su druge mačke drijemale na suncu i lizale šape, Whiskers je bio zauzet lajanjem na poštare i jurnjavom za škripavim igračkama. Vav. Mio. Vav. I povikao bi ponosno s vrha ograde. Ostale su mačke zakolutale očima. Evo ga opet, naše štene koje prede i rekli bi. Jednog dana, Whiskers je ugledao šareni plakat u blizini parka za pse. Godišnja izložba talenata pasa, sve pasmine dobrodošle. Glasilo je. Whiskersove su oči zaiskrile. Konačno, moj trenutak da zablistam. Vježbao je svaki dan. Donosio je štapove, dobro, na neki način, mahao repom, dobro, trzao ga i čak se naučio prevrnuti nakon što je srušio teglicu ili dvije. Stigao je veliki dan. Park je vrvio od laveža, mahanja repovima i slinavog uzbuđenja. Bili su tu psi svih oblika i veličina. Pahuljasti pudli, jaki buldozi, pa čak i kobasica sa sunčanim naočalama. Kad je Whiskers šepureno izašao na pozornicu, publika je ostala bez daha. Mačka. Ali Whiskers nije bio sramežljiv. Zalajao je i imio veu i gomila se nasmijala. Zatim se vrtio u krug jureći za svojim repom, dobro, vrpcom koju je zalijepio na sebe. Zatim je izvukao laserski pokazivač. Svaki pas u publici odjednom je podivljao, jureći crvenu točku dok ju je Whiskers usmjeravao oko čunjeva, preko tunela i kroz obruče. Čak je i sudac, mrzovoljni stari ovčar, bio impresioniran. Zatim je došao posljednji test, čuvanje ovaca. Uhoh. Ali Whiskers je bio spreman. Pokrenuo je laserski pokazivač na polje, a ovce su, zbunjene, ali znatižene, počele slijediti točku u savršenoj formaciji. Publika je podivljala. Brkovi su se dramatično naklonili i predli. Nelajem bijesan, predem ponosno i... Od tog dana, Whiskers je postao počasni prvi cat dog šampion, a njegova je fotografija zauvijek visjela u parku s naslovom Talent nema vrstu repa. Moral, budi ponosan na to što jesi, čak i ako juriš za svojim snovima poput mačke koja juri za laserom.